lemden, d imeẓyanen ay aṭas. Gar-asen anwi i yellan, ala aderɣal ar gma-s. Ur ẓrin ɣer wanda ddan, ɣiren ar gar tuɣmas. Afus yendi i win d-iɛeddan, di lmit i ttarran yas. Imsebriden drus. Tanemmirt. Di tazwara, imi nettnaɣ ɣef teqbaylit, yal tarbaɛt si tmurt n Yeqbayliyen d axxam-nneɣ. S yiseɣ d ameqqran i d-nerza ɣer taddart-agi n yiseɣ, taddart-agi n teqbaylit, umi qqaren At Waɛban. Tura, yettili-d wawal-agi, ulac imusnawen di le MAK. Tikwal, mi ara selleɣ i kra ttmeslayen, ad d-tiniḍ di le MAK ulac wigad yeɣran. Amzun akken tiktiwin-agi i d-nettawi seg igenni i d-ɣellint. Amzun akken inawen, les discours i d-nxeddem, wissen ansi i ten-id-nettagem, daɣ amzun akken ayen akk i d-nura ɣef tdamsa, ɣef l'économie, ɣef umezruy, nessekfal-d iẓuran n tmurt-agi kana, ansi nniḍen i d-yettas. Di tidet, awal-agi umusnaw yettunefk i menwala di tmurt-agi-nneɣ. Win yekkren ad k-inin nekk d amusnaw, neɣ win yekkren ad k-inin leflani d amusnaw. Ass-agi tamusni tebḍa ɣef sin wudmawen. Tella tmusni n tɣuri ara d-yelmed umdan deg uɣerbaz, di tesdawit, tagi tella ɣer ɣur-neɣ, aḥric ameqqran n imeɣnasen-nneɣ d wid i d-yeffɣen di tesdawiyin. Ihi, si tama-agi, imusnawen atan llan yid-neɣ. Si tama nniḍen, tamusni ur tcudd ara kan ɣer tɣuri. Llan wid i ilemden deg uɣerbaz n ddunit, wid daɣen ilaq ad sen-nerr azal-nsen. Daɣ di le MAK, llant teqbayliyin d yeqbayliyen, ɣas ma yella i yella ur d-wwin ara ikayaden, les diplômes, seg uɣerbaz, isselmed-iten uɣerbaz n ddunit, lemden-d seg umennuɣ, ayen akken akk i d-lemden deg umennuɣ, ttawin-t-id i nekni i d-yekkren d ilmeẓyen, i wakken ad nkemmel fell-as lebni. Ihi, agad i d-yeqqaren ulac imusnawen di le MAK, agad imusnawen, imusnawen llan di le MAK, d acu imusnawen akk yellan di tmurt n Leqbayel, ur zemren ad ilin akken ma llan di le MAK, yal yiwen s tmuɣli-s, yal yiwen s tektiwin-ines. Nekkni d imagdayen, imi d imagdayen, ur d-neqqar ara kra n win ur nelli ara di le MAK mačči d amusnaw, ma d agad i ɣ-d-yeqqaren ulac imusnawen di le MAK, d agad i yebɣan ad ssimsen le MAK. Ass-agi, ass-a n wussan, ulac tuddsa, une organisation, i d-yefkan i teqbaylit deg uḥric-agi n tmusni, s wayen yerzan tiktiwin, s wayen yerzan tira, annect-nneɣ nekkni s le MAK. D acu, ur nesɛi ara tawant di tmusni, ur nesɛi ara tawant deg imusnawen, ayen i yellan di le MAK drus. Neggar tiɣri i teqbayliyin d yeqbayliyen yessefraken tamusni, i wakken mačči ɣer le MAK ara d-kecmen, ad gren irebbi i teqbaylit-nsen, ad gren irebbi i umennuɣ-nsen, acku amennuɣ-agi d-newwi mačči d amennuɣ n yiwen umdan, mačči d amennuɣ n Ferḥat Mhenni neɣ n Bouaziz Ayt Cebbib, mačči d amennuɣ n le MAK weḥd-s, d amennuɣ n uɣref aqbayli ay akken ma yella, ilaq yal yiwen ad d-ifk afus, yal yiwen ad yexdem tazmert-is d tmusni-ines i wakken tamurt n Yeqbayliyen ad tt-nessiweḍ s anda ur d-tettṣubbu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekni s uɣref aqbayli, nettagad aṭas beṭṭu, imi si zik nuzzel am ibawen ɣef lluḥ. Nwala d acu i ɣ-d-yewwi beṭṭu. Amussu adelsan amaziɣ yella d win yedduklen, d win yessergagayen, d win yesɣilifen adabu-agi n Lezzayer, asmi yebḍa d ticwayin, yuɣal d ulac. Ayen akken i d-nedder deg umussu adelsan amaziɣ, ayen akken daɣ i d-nedder deg ikabaren n le RCD d le FFS, nuɣal nettmerẓa wway gar-aneɣ, nettu acengu neɣ aɛdaw yettgallan ad aɣ-yessenger, ur nebɣi ara nuɣal ar ɣur-s. Daɣ le MAK-agi yelḥa-d d imecwaren. Di tazwara, aqbel yakan ad nessiweḍ ɣer tekti n timanit n l'autonomie, nebda-d abrid s wayen umi neqqar Lezzayer tafidiralit. Syin d afella, nuɣal ɣer timanit tasnilsant, l'autonomie linguistique. Nuɣal s ayen umi neqqar aẓayar, amek i s-qqar, uzmig, meḥsub le statut particulier. D wamek i newweḍ ass n 5 di yunyu n useggas n 2001 ad d-nsuɣ s timanit s l'autonomie. Amussu yettimɣur, tiktiwin ttlalent-d, nwala dakken di tmurt n Yeqbayliyen, am akken daɣ deg umussu le MAK, ufrarent-d snat n tmuɣliwin. Llan wigad i yeqqaren tlaq timanit, llan wigad i yeqqaren ilaq ad nezger akkin i timanit, ad nruḥ ɣer timunent. D acu, lukan di ad nesseɣz tamuɣli, ad naf dakken am wid yekkaten ɣef timanit, am wid yekkaten ɣef timunent, i ten-yesduklen d awanek aqbayli, d l'État kabyle. Nebɣa yakk ad d-ilal uwanek aqbayli. I wakken ad d-ilal uwanek aqbayli, ilaq ad neddukel. I wakken ad neddukel, ur ilaq ara ad tt-negzem di ṛṛay ɣef timanit neɣ ɣef timunent, i wakken ad d-lalen sin wafriwen. Ad uɣalen ad ttmerẓan wway gar-asen, daɣ ad ttun acengu-nni la ɣ-yessengaren. Ɣef wayagi, negzem-itt di ṛṛay. Nenna-yas, ad nennaɣ timerra ɣef uwanek aqbayli, ɣef l'État kabyle, ɣer zdat, d acu n wudem ad as-nefk, neɣ talɣa, la forme, n timanit neɣ n timunent, d aɣref aqbayli s timmad-is ara tt-yefrun. Aɣref aqbayli yettwakkes-as wawal asmi i tcudd Fransa ɣer Lezzayer, yettwakkes-as wawal asmi tenṭel Lezzayer di tiɛurrebt. Nekni yettnaɣen ɣef tugdut, yettwalin dakken azekka liser ur yezmir ara ad yili ma ulac tilelli, ur nesɛi ara azref i wakken ad nerr di tama aɣref aqbayli. Ilaq awal ad yuɣal ar ɣur-s, i wakken ad as-nerr awal i uɣref aqbayli, ilaq ufraniman n l'autodétermination. U si tama nniḍen, mačči kan d ayagi i d aɣ-yessawḍen i wakken ad nawi abrid-agi n ufraniman, l'autodétermination. Nekni yettnaɣen ɣef tlelli, amennuɣ-nneɣ ilaq ad yili dagi di tmurt, ad yili ugemmaḍ akkin. Ilaq ad yerfed udem agraɣlan, faut internationaliser le combat. I wakken ad yesɛu udem agraɣlan, ilaq ad d-nagem tifrat deg uzref agraɣlan, di le droit international. Le droit international yebna ɣef ufraniman, l'autodétermination, imi yakk iḍrisen n ugraw leǧnas yedduklen neɣ l'ONU bnan ɣef umenzagi, le principe-agi. Iɣerfan mgadan di leqder d lḥerma, ɣur-sen i merra azref i wakken ad ilin ɣer yiman-nsen u ad fernen azekka yeffɣen fell-asen. D wagi i d aɣilif wis sin i fi nefren afraniman, i wakken tiɣri-nneɣ ad teffeɣ si tmurt n Yeqbayliyen, ad taɣ deg ugraw agraɣlan neɣ di la communauté internationale. Tella temsalt tis tlata, aṭas n wigad i d aɣ-d-yeqqaren asmi nefren timanit, ata tebɣam ad tḥettmem ɣef uɣref aqbayli tamuɣli-nwen. Nekni acu s-neqqar? Ur nebɣi ara ad nḥettem ɣef uɣref aqbayli tamuɣli-nneɣ, nebɣa ad as-nerr awal i wakken d netta ara yefren azekka yeffɣen fell-as. U daɣen, qqaren-ak kenwi s le MAK, ulac wid awen-d-yesmeḥsisen di tmurt n Yeqbayliyen, nekni nenna-yasen, numen s tugdut, s la démocratie, u neɛti s afraniman, l'autodétermination, aneft-as i uɣref aqbayli ad d-yini lebɣi-ines, ad d-yini d acu i yessaram, d acu i yeffud. Aɣref aqbayli yeẓra, yessen, ur yeḥwaǧ ara win ad as-ilin d ababat neɣ win ad as-yezziknen abrid. Imi nettkel d akken aɣref aqbayli ad yefren tilelli, ur nugad ara ad yili ufran n ufran iman, ad yili un référendum d'autodétermination. Agad i yugin afran iman n l'autodétermination, di tidet, d agad i yeẓran belli aɣref aqbayli azekka ma yuɣal-it-id wawal, ḥala tilelli ara yefren, d awezɣi, d awezɣi, d awezɣi ad yeknu, ad yeqbel tudert ddaw uzaglu.